Evet, Asaf'ın yeni tamir seti. Biz bunu BİM'den aldık. Smart Tommy tamir seti. Asaf'ımın çok hoşuna gitti. Hatta biz alt tarafını fırın olarak da kullanabiliyoruz. Değil mi oğlum? Evet. Şimdi oğlum matkabını aldı. Efendim? Efendim oğlum? Ha, önce mama yiyecekmiş. Aç bakalım ağzını. Evet. Hadi bakalım. Nasıl tamir ediyordun anneciğim? Göster bakalım. Evet, önce matkabımızı aldık. Onun adı Vu'muş. Ama o matkap anneciğim. Ya. Evet, tekerlekleri şu an düzeltti. Git tornavida al bakalım. Ve sıraya bir sürü arabamız girmiş değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Hangisini alacaksın? Tornavidayı al anneciğim. Koyamadı. Koyamadı. Koy, sonra koyarız anneciğim. Bravo. Aferin oğlum, yaptı. Evet, bravo Asaf'ıma. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi sırayla bütün arabaları yapman lazım. Bravo sana. Asaf çok hızlı ya. Her şey yapıyor. Evet ya. Evet. Bitti mi? Şimdi sıra hangisinde? Bekliyoruz, evet.